Terang bulan terang di Bandung, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat malam. Malam. Baik, saya perkenalkan, nama saya Nur Kobra sebagai pemimpin pesantren ini. Oh, Wa Aji. Wa Aji. Wa Aji. Dulu murid saya banyak, Banyak. Banyak. Sekarang? Sekarang tinggal dua. Pada kemana, Wa Aji? Ya, yang lain kena COVID. Pada kena COVID. Kena COVID. Ai. Yang dua, yang sukses si Raisan. Oh, tinggal dua jadinya. Tinggal dua. Ai, setia berarti. Yang setia satu lagi murid saya namanya si Jaki. Si Jaki. Si Jaki. Dia mah disuntik vaksin kali. Vaksin. Iya, makanya kena corona. Emangnya sakit cacar. Baik, si Jaki, gua ajarin dia orangnya baik, rajin. Gua mau panggil dulu. Iya. Jaki. Ki. Ya Allah, dari mana lo? Nebang pohon. Ngumpulin kayu. Lo udah nimbe. Udah isi padasan. Iya. Bagus. Emang lo murid gue yang paling rajin. Ini murid Hah? Wa Aji ini. Apa? Murid ini. Ih, murid nih. Iya, alhamdulillah. Tadi lo udah angkat kayu. Sekarang gue mau lihat lo jalin jurus. Yang kong aja ajarin. Iya. Saya permisi. Hah? Ayo dua. Keramat apa di Kali Angke? Sayang disayang, sayurlah bayam, saya tumisi. Keramat apa di Kali Angke? Sayang disayang, sayur bayam, saya tumisin. Jimat apa yang abang pakai non? Jimat apa yang neng pakai? Siang malam saya tulisin. Benang gampang disambung, putus benang gampang disambung. Padi lulut si padi mayang, sayang disayang, padilah jerai tangkai ladanya. Padi lulut si padi mayang, sayang disayang, padilah jerai tangkai ladanya. Sedang diturut, sedang disayang nona. Sedang diturut, sedang disayang. Bercerai muda apa rasanya? Bagus. Dari gue lo nggak sia-sia yang gue ajarin. Hah? Iya. Bagus. Mudah-mudahan Jaki ada lagi murid yang daftar di sini. Mesti dong, Bang Haji. Soalnya saya nggak ada temen nih di pondok. Iya. Lo jangan takut. Pasti ada yang masuk sini. Waalaikumsalam. Ya. Alhamdulillah sehat. Lo ngomong-ngomong, Teng, datang ke rumah gua ada apa? Jadi gini, Kong Haji. Saya dari rumahnya Juragan Raju. Oh, Juragan Raju. Betul. Nih, Juragan Raju mau nitipin anaknya. Ke Kong Oh, Haji. Juragan Raju nitip anaknya ke gue. Iya. Itu sih teman kecil gue si Raju. Oh, jadi juragan saya teman kecil Kong Haji. Iya. Baik kalau gitu. Tapi jangan takut. Hah? Anak si Raju gue didik ngaji, Ngaji. Main pukul. Main pukul. Lu jangan takut. Oh, Waduh. jadi kau Gue di sini. Oh, jadi Yang nggak perlu ngajarin. kuat. Iya. Baik kalau gitu nih saya titipin nih Kong Haji. Iya. Salim, Kong. Nama lu siapa, Tong? Hah? Nama lupa sih. Abdullah. Oh, Abdullah, bagus. Ya, lu bilangin centeng. Ah. Si Raju anakku gua terima. Gua ajarin, gua didik agama. Alhamdulillah kalau begitu. Jadi saya bisa laporan sama Juragan Raju. Iya, lu salam sama si Raju. Oh, ya? jadi Kong Haji nitip salam. Iya, Baik kalau gitu saya nggak pakai lama. Saya mau berangkat lagi ke rumah Juragan ya. Baik kalau gitu. Eh, Kong Haji. Yo. Dulu lu pelan-pelan ya. Kemana bang? Hah? Kemana? Masih ada kerjaan. Nggak usah. Perjalanan gue masih jauh. Ya, Kong Ya. Haji ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Teng, hati-hati ya. Ah, sekarang gini, dulu. Lu baru sampai di pesantren, lu masuk ke dalam. Hah? Lu rapiin nih pakaian lu, lu istirahat. Hah? Jaki, udah penuhin padasan. Ini waktu udah mau lohor. Gua mau sholat. Kalau gitu kita masuk dalam. Ayo. Juragan, juragan. Ya sayang, sirih kuning ya nona dari Bekasi. Terang bulan, terang di Bandung sayang. Pasang pelita ya nona, pasang pelita ya nona di pinggir kali. Ya sayang, bang disambung nona. Putuslah cinta ya sayang, putuslah cinta Bang Baron, kemana pergi? Ala sirih kuning nona, batangnya hijau sayang, yang baju kuning ya nona, yang baju kuning ya sayang, memang gak jodoh. Udah sore begini si Kupra belum ada kabar-kabarnya. Kemana dia nih si Kupra? Berangkat pagi, seharian belum balik-balik. Si Kupra disuruhnya lama terus. Kalau Lalu suruh, lu nyuruh apaan emang sama dia? gua suruh nagih. Lagi apa? Ya nagih utang sama Umar. Lah bukannya kemarin Ayu dikasih ya? Nah, itu lain lah. Oh lain. Lain sama sekarang. Coba mana dah? Itu dia. Baru gua omongin gua datang Ah, dia. coba lu tanya bang. Juragan. Ya Pak, gimana? Gini, Juragan. Ya Pak. Ternyata tukang kopi ngasih informasi. Informasi apa itu? Informasi kalau di kampung sebelah ada yang kaya lagi daripada. Ya betul. Iya. Wah, kejajaran. Berarti dia ada yang nyaingin gue. Iya, Juragan. Loh. Kagak bisa terima nih gue kalau begini nih. Terus gimana, Juragan? Gimana caranya? Gimana caranya? Apaan, Juragan? Buat ngancurin Juragan yang di sebelah. Sekarang begini, Nah, gue ada kerjaan buat lo. kerjaan mulu. Ya, habis apaan lagi tugas lo? Ya, terus apaan, Juragan? Kerjaan. Ya, Lo kira-kira bisa nggak cari punya teman kawan lo? kalau temen buat apaan nih, Juragan? Buat ngerampok juragan. Siapa juragan? Siapa itu? Juragan Raja. Oh, juragan Rajo Ya. namanya. Lo rampok. Begini, Juragan. Ya. Kebetulan saya punya temen lama. Ya. Namanya Mat Gopar. Bisa diandelin nggak dia? Iya. Ya, jangan ditanya. Oh begitu. Iya. Gimana, Juragan? Kalau begitu jangan pakai lama. Hari ini juga lu berangkat. Nih, hari kita pamit, Juragan. Berangkat. Berangkat. Bentar. Ini. Lu kasih duit dulu dah. Nih ya, udah. Ya. Lu cari dah. Ya. Semoga sukses ya. Bini, Bang. udah kita nunggu aja di dalam aja dah. Ya udah. Lama-lama, ya. Udah tengah-tengah aja, Bang. Ya, Ya udah. udah. Oi, anak-anak, Ya, mana yang lain? Kaki saya lagi sajit. Kenapa lu? Gak tahu. Codet mana codet? Codet kelelep kali. Bet, lu kan sebagai wakil gua. Hah? Lu tunggu pada di depan, gua di dalam. Kalau ada yang datang, lu tanyain ada keperluan apa? Oh gitu. Ya, Baik deh bang kalau gitu. ya, lu di depan. Bocah. Kira pembantu kali. Bang. Ini kenapa lu gerajak gerujuk mulu sih kayak kecu? Oh, ada yang datang. Apaan? Tanya siapa? Siapa lu? Centeng. Ada obrolan apa lu kemari? Buset, lu jangan ngatain gua jelek, emang lu cakep. Muka lu udah kayak Teletubbies begitu. Tapi gua laku. Siapa? Gua. Ya sama. Iya. Temen gua kagak. Hei, Hey. lu kenal namanya Ame Mat Gopar? Mat Mat Gopar? Kenal? Mat Gopar. Tar lu. Lu ada apa nyari namanya Mat Gopar? Kawan gua Mat Gopar, lu tahu? Mat Gopar ada dua sebab di sini. Mat Gopar ada dua. Ada dua. Lu. Orang Google. Ayo, Ah. Mat Gopar yang mana? orang Google. Lu salah orang lu, jangan-jangan penyusup lu. Penyusup? Nah iya. Bang, kalau abang kenal namanya Mat Gopar, tolong sampein. Iya. Iya. Tanya nih tentang nyariin. Gua nggak percaya. Emang siapa? Kawannya? Kawannya siapa? Mat Gopar. Mat Gopar yang mana? Mat Gopar yang bugel. Yang bugel? Ya. Yang gemuk? Ya. Yang gendut? Ya. Yang buncit? Yang jelek? Pimpinan gua. Wah, pimpinan abang. Betul. Abang panggilin, saya ada urusan. Lalu bisa pemerintah gua. Hei, kalau gampar tuh pelan-pelan sial. Sakit. Lu main lenong? Ya. Di bar duit beneran bohongan? Beneran. Mati-mati beneran. Saya sakit. Sini lo. Iya. Siapa lu punya nama? Hah? Siapa lu punya nama? Kupra. Maksud dan tujuan lu datang kemari mau ngapain? Pengen ngajakin Bang Gopar Ngajakin Bang Gopar ngapain? buat ngerampok rumah yang ada di sebelah. Lu disuruh siapa? Suruh juragan gua. Juragan lu siapa? Juragan Gani. Ngajak bisnis dia rupanya. Barok. Kenal dengan kemarin. Sini, Rok. Ini kayaknya berita enak nih, Bro. Kenapa? Ini nih centeng ngajakin kita mencari kerja, apa kasih kerjaan. Kasih kerjaan. Lah iya. Lu tanya dulu kerjaannya apa? Bener juga ya. Kerjaannya apa? Abang punya atasan. Pegang. Gua nggak percaya kalau lu emangnya centeng temennya pimpinan gua. Abang kagak percaya. Gua nggak percaya. Abang mau ngapain? Pimpinan gua punya teman kayak lu. Pimpinan gua tuh orangnya bengis. Orangnya bengis. Bang. Lu nggak diomong lagi lu ya. Sama kayak saya. Sama kayak lu. Jangan-jangan lu kerja pimpinan gua mau ngerampok pimpinan gua. Abang kagak percaya sama saya. Gua tetap nggak percaya. Lu kendor aja Rok sekarang. Asal kapas menjadi benang, sayang disayang, benang ditenun memang menjadi kain. Asal kapas menjadi benang Bang Baron, ya sayang disayang, benang ditenun menjadi kain. Sudah dilepas memang jangan dikenang nona, sudah dilepas jangan dikenang, sudah jadi si orang lain. Hei. Merah berisik-berisik rumah gua lo. Kemaluan. Ini. Siapa orangnya? Oh, coba coba. Hei, Jangan ceritain, Pak. ini temen gua ini. Buset. Gimana kabar lu? Waduh, ada apa sih sama anak buah gua begini? Saya nyari abang. Oh, lu ada apaan? Udah lama gak ketemu gua, ada perlu apa? Mau ngasih kerjaan ke abang. Wah, ini lo. Codet. Emang ini teman gua lama, satu perjuangan. Teman Bapak. Iya. Ngomong dong. Lu dengerin monyong. Buset, ini lagi lu tampar. Tadi pagi gue siang begitu. Yuk, yuk. Ah, Codet. Ini teman gua. Oh, Lu tahu ada kabar gembira nih hari? Ada pekerjaan. Ah, sekarang gua tanya. Lu sanggup? Lu sanggup? Ah, lu ikutin dia. Gue ke belakang, gue ikutin. Oh, saya ngikutin tentang ini. Pan, sini. Kira-kira kerjaan apa yang lu kasih ke gua? Abang tahu rumah gedong yang di sebelah, kampung sebelah, Lu tahu? Rumah gedong yang di mana? Dekat Ponasem. Oh, yang dekat Ponasem. Ya. Itu gue tahu emang. Nah, itu- Ada perlu apa gue kesuruh ke situ? Rumah Juragan Raju. Oh, itu rumah Juragan Raju. Rumah Juragan Raju, juragan paling kaya. Kita babat hartanya. Maksudnya lu ngasih kerjaan gua untuk ngerampok rumah Juragan Raju. Iya, Disuruh siapa gua suruh ngerampok? Juragan Gani. Oh, Juragan Gani jungjungan lu. Iya. Eteng bilangin sama Juragan Gani. Nih malam lu nyampe, pagi gua bawain hartanya. Nih pagi lu nyampe, malam gua bawain semua hartanya. Oh begitu. Jelas. Kapan hari abang sanggup Ini berangkat? waktu gua berangkat. Ayo kita temenin. Ayo. Pegang. Wah, ah, ah. Baik, anak buah saya suruh bekerja, saya dari belakang. Padi lulu nanang si padi mayang sayang, padilah cerai ya nona, padilah cerai ya sayang, tangkai ladanya sedang diturut nona, sedang disayang Bang Baron, ya becere muda Bang Tino, becere muda Bang Dulamin, apa rasanya? Bang, Ya, Bini. ini udah 22 tahun, Bang. Saya kangen sama anak saya. 22 tahun kepergian anak kita ya. Iya. Bagaimana sekarang tuh ya, Bang? Udah Perasaan gede. baru kemarin. Makanya waktu nggak berasa ya, Pel. Anak gue udah gede kayak mana mukanya ya? Bini. Bang, Kapan hari teh sono kita tengokin anak kita? kapan ya, Bang? Tunggu Pak Centeng kali. Saya mah emang Iya. pengen banget dah longokin anak saya. Tuh panjang umurnya. Waalaikumsalam. Panjang umur mulu, Teng. Alhamdulillah sampai. Ya, Teng. Gimana tuh kabarnya? Alhamdulillah kan. Jadi lu tugas lu nganter anak gue Udah kelar. udah kelar. Lanjut. Terus kok ngaji bilang apa? Kong Haji nitip salam buat juragan biar sehat. Amin. Yang penting Saya nengokin anak juragan sebulan 2 bulan makin cakep. alhamdulillah kalau begitu ya. Alhamdulillah sehatnya. Sehat dulu anak kita. Yang penting sehat anak kita. Apalagi sekarang tahu sendiri zamannya. Bini, kita ke dalam dulu ya, biar centeng sini. Lah saya ikut abang ini. Ya kita ikut lah. Gue mau istirahat dulu ya. Iya. Lu jaga Lu di jaga, luar ya, Teng. Teng. Kalau ada apa-apa bilang gua. Bini. Tompel ikut kita. Tompel lu di luar ya, Pel. Iya tenang aja di luar mah adem. Pel, Iya, ya kerja. ya namanya kita kulik bang. Iya. Juragan mah enak tidur-tiduran, buset. Nah juragan tuh mati. Siapa itu kelebatan? Siapa itu? Wes, Lu ngelihat ada orang? Tadi bekelebat, gua kata pun pisang kali. Makanya mana muka serem-serem banget lagi. Lah iya itu. Bang. Panggil juragan. Tolong keluarin juragan lu. Ada urusan apa abang sama juragan saya? Lu nggak usah perlu masalah urusan apa, Bang. Bang, urusan juragan saya udah pasti urusan saya, lo tahu. Gua kat buset. Bangor juga nih orang. Selamat malam sobat. Selamat malam Bapak. Jangan kaget kedatangan saya di malam hari. Boleh saya duduk? Bangkunya cuma atu, diri Bang aja. bocor. Iya. Ini rumah juragan Raju. Betul, rumah juragan saya. Bagus. Apa salah saya minta segelas air? Kagak salah kalau abang mau minta segelas air bakal saya kasih. Kalau abang datang sopan. Loh, gue ibaratnya perahu terdampar di tengah jalan. Hah? Apa salahnya gue datang ke rumah seorang juragan minta air segelas? Gak salah. Nggak salah. Hah? Nggak salah. Saudara siapa? Saya sebagai keamanannya. Oh, tenteng atau keamanan. Betul. Baik. Ya. Lebih baik lu bangunin juragan lu, gua ada perlu, gua nggak ada perlu sama lu. Hei saudara. Iya. Urusan juragan saya udah pasti urusan saya juga. Oh, Apa keperluan saudara datang ke rumah tangga juragan saya? Oh, jadi urusan lu juga. Iya. Hah. Teng. Gua ingetin sekali lagi kepada lu. Kalau lu pengen lihat matahari esok, menyingkir jauhnya 12 pal. Nggak nantinya gua bakal mundur, lu tahu. Oh, gak bakal nantinya lu mundur. Sayur bayam saya tumisin, ya sayang, sayang, tukang suling main keromong. Sayur bayam saya tumisin, sayang disayang, tukang suling main keromong. Siang malam abang tangisin nona, siang malam abang tangisin, sampai-sampai bantal guling diajak ngomong. Saya tarik putus talinya nona, saya tarik putus talinya, yang saya cari baik hatinya. Terang bulan terang di Bandung, ya sayang disayang, pasanglah pelita di pinggir kali. Terang bulan memang terang di Bandung, oi sayang disayang, pasang pelita di pinggir kali. Putus benang gampang disambung nona, putus benang gampang disambung, putuslah cinta kemana cari. Ya. Teng. Tompel eleh, tompel. Gua bilang sama lu. Hah? Lu tinggalin rumah majikan lu, gua nggak ada urusan sama lu. Aku nggak nantinya bakal aku tinggalin rumah juragan. Oh, lu dari rumah majikan lu. Lu sayang sama majikan lu. Nggak sayang nyawa lu. Nggak mikirin anak yatim ini lu. Tuh juragan udah keluar. Gua ada perlu sama juragan. Gua bilang sama lu sekali lagi. Lu kasih harta majikan lu selamat, lu gak kasih, gua bikin mampus nyari lu. Hei, jangan nasihatin gua. Emang pekerjaan gua seorang ngebat, hah? Ngerampok, ngebegal itu udah punya kerjaan gua, lu tahu? Hei, jangan kan lu orang toko gua mati lu nasihatin gua, lu tahu? Hei, Jangan khotbah depan gua lu. Codet kawan. Tanjung Burung Kampung Melayu. Ya sayang disayang, kain pelekat memang jahit berenggi. Tanjung Burung Kampung Melayu. Oi sayang disayang, kain pelekat memang jahit berenggi. Ibarat burung di cabang kayu nona, ibarat burung di cabang kayu, mau diikat terlalu tinggi. Jali-jali. Lu kan juragan Raju. Banyak tanya. Terang bulan, terang bulan. Ampun bang, kalau begini rasanya mau pulang-pulang kemana? Pasang pelita di pinggir kali. Teranglah bulan, terang bulan, sorotnya biru. Terang bulan, sorotnya biru. Sarang tawon di samping rumah. Ampun bang, ampun. Satu bulan, Bang Tino saya menunggu. Satu bulan saya menunggu. Setahun terlalu lama. Nona Keti, main kicira. Nona Keti main kicira. Si jatuh hati jadi pikiran. Ampun bang, ampun bang, saya mau pulang-pulang kemana? Bumi sama langit rasanya jauh. Ampun pak, ampun, ampun, ampun pak, ampun, ampun pak. Kalau begini caranya mak, saya pulang jauh. Sorotnya biru, Bawa ke dalam semua. Jadi pikiran. Ampun bang, kalau tidak sama, Biar rasa pada lu. tidak sama, budaya belahan. Lu makan kalian lu pada. Ampun, ampun. Tolong kasihanilah kami pak. Badan rasanya pada remuk kalau begini pak. Bumi ama langit rasanya jauh. Tolong Pak, ampun Pak, ampun. Kasihanilah saya Pak. Jangan siksa saya. Saya kagak bawa salinan Pak. Badan rasanya dingin. Ampun. Di gambar wayang. Kalau sedang diturut, sedang disayang, sedang diturut, sedang disayang. Apa rasanya? Nona Keti, main kira. Nona Keti main pikiran, si jantung hati jadi pikiran. Ampun bang, ampun bang, jangan disiksa bang. Keramat apa di Kaliangke? Saya tumisi. Jimat apa Bang Bangke? Jimat apa Bang Barangkake? Siang malam saya tangisi. Ya saya tarik, saya tarik, putus talinya. Saya tarik, putus talinya. Saya cari baik hatinya. Hei, lu naik. Ampun Pak, ampun Pak. Kumpul semua di sini. Kumpul. Bangsat pada lu. Sertifikat tanah. Hei, Juragan Raju. Bang, udah bang, udah bang. Hei, lu jangan pada teriak. Baik, ini surat lu kasih kepada majikan lu. Siap bang. Gua nu sultan, lu bilangin majikan. Baik kalau begitu bang. Hei, lu, sama juragan lu. Gua langkah-langkah jangan lu teriak. Kalau begitu kurang kuat lebih baik kita mati. Pegangin biar dia kagak takut nih. Bang, jangan bang, laki saya bang. Abang jangan bang. Laki saya salah apa sama abang? Udah bang, saya udah lepek ini. Saya juga nggak tahu. Ini salah saya. Kenapa bisa begini teh? Kalau udah begini gue gimana? Masa gue jadi janda lagi, janda lagi. Bang, kenapa tinggalin aja bang? Gimana kalau saya bakal susul anak nyonya? Sekarang lu berangkat. Orang juragan udah matinya. Lu kasih tahu anak gue di pesantren. Ini semua ada di ciptaan saya. Gue nggak mau. Sekarang lu jalan teh. Lu jemput anak gua pulang. Kalau satu bulan Lu yang bobo. Masa gua yang bobo? Gua nggak mau. Warga nggak ada. Tel, angkat tel. Saya menunggu lalu setahun terlalu lama. Ya asal kabar atas pisang di bawah jantung. Atas pisang di bawah jantung, serang tawon di samping rumah. Hei, Ya. Jalannya bawa anak kali. apa yang lain? Udah kemana sih? Bunda ini. Oh iya, Bunda. Ini manggil sama lu. Lu nangis-nangis lo sama gua lu. Gua perkosa diem lu. Jangan nangis-nangis Dinda. Pejodoh kesian kita. Langgam, langgam, langgam. Waduh, kagak terasa gue ngajarin si Duloh udah 22 tahun yang gue ajarin cepet dia dapat. Duloh, Duloh, Jaki, sini, masih Duloh, panggil dia Duloh. Duloh, nggak terasa Om Haji ngajarin lo udah 22 tahun di sini. Lo masih betah? Haji, lo betah. Sekarang begini, gua mau lihat yang Kong Haji ajarin jurus lo. Hah? Kok jurus di sini? Gua mau lihat. Ayo mohon izin ya Kong Haji. Iya, silakan. Sayang disayang, petik kelapa tolong olahi. Atas pisang di bawah jantung. Sayang disayang, petik kelapa tolong olahin. Saya disiksa dihukum gantung, disiksa dihukum gantung. Kalau ada cinta mau diapain? Jalila jali jago lagunya nona. Jali jali jago lagunya, matanya jeli apa maunya. Bagus Duloh. Kong Haji mau tanya, lo selama 22 tahun kagak kangen sama babe lo? Wah, kalau ngomongin masalah kangen mah Kong Haji, ayah dulu udah kangen banget sama keluarga di rumah. Oh, lo jadi kangen. Ya kalau lo kangen lo siap-siap deh ya. Waalaikumsalam. Ada kabar apa, Teng? Ada kabar duka Kong Haji. Duka. Maksud lo siapa yang duka? Juragan saya, Juragan Raju mati. Juragan Raju mati. Bener dulu. Lu kalau ngomong innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Diapain dia mati? Dibunuh. Ah, kalau begitu dulu lu siap-siap ya. Lu liatin babe lu. Ya. Ya udah Kong Haji kalau gitu dulu siap-siap dulu ya. Tapi ingat, lo jangan bunuh orang ya. Siap Kong Haji. Iya dah, lo siap-siap, lo berangkat pulang ya. Iya. Ya Allah. Kenapa dia dibunuh sama siapa yang main penjahat? Lo ngomong tenang, ya. Jangan ngos-ngosan. Tenang, sabar, sabar, sabar. Oh jadi si Raju mati dibunuh sama penjahat. Yang saya tahu kayaknya saingan bisnis Kong Haji. Oh, saingan bisnis. Betul. Terima kasih Kong Haji. Kong Haji itu. Loh. Loh. Lama amat. Oh, iya siap-siap. Udah ketemu. Loh. Ah, sekarang lo berangkat deh. Hati-hati ya. Ya udah Kong Haji kalau gitu dulu pamit dulu ya sama Centeng. Iya. Ya, lo tenang, tenang. Ya. Ya Kong Haji udah kalau gitu dulu pamit ya. Iya. Ya. Hati-hati dulu. Ya. Iya. Ya, hati-hati lu ya. Waalaikumsalam. Dulu, hati-hati ya. Waduh, Jaki. Kalau begini Kong Haji pikirannya nggak enak nih sama si Dulu. Kalau kita ikut dari belakang yuk. Ayo. Ya Allah, nasib saya begini banget. Punya laki cuma satu dibunuh. Lah saya sendirian ini. Mana anakku belum pulang. Lah, waalaikumsalam. Dulu. Lu sehat dong. Ya Allah. Ya sabar ya dulu. Aduh, Pasti lu udah saya. denger kabar. Isang Babaji Ali di bawah jantung. Makasih Bang Ipin. Sekarang begini dulu. Petik kelapa. Ya nggak terima kalau begini ceritanya. Sekarang lu cari siapa yang udah bunuh bapak lu. Siapanya? Saya dulu bakal nyarinya. Tenang Nyonya, semua ada di saya. Kalau Nyonya izinin, saya akan berangkat sama Dulo buat nuntut balas atas kematian Juragan Raju. Iya Pak Centeng, tapi saya pesen, nyak pesen sama dulu. Sejahat-jahatnya orang sama kita, jangan lu bahas lah yang begitu-gitu. Jangan dibalas dengan kejahatan. Kalau lu balas dengan kejahatan berarti lu sama dia. Gak bisanya. Sekarang lu berangkat. Bedanya kalau gitu, dulu cari orang-orangnya dulu ya, Nya. Lu hati-hati di jalan ya dulu. Pak Centeng, tolong dijagain anak saya. Hati-hati dulu. Waalaikumsalam. Ya Allah. Saya sendirian ini. Agak ada yang mau sama saya. Bagaimana ini Bang ceritanya? Saya makan pakai apa kalau begini? Pakai tangan. Kalau begitu saya masuk dulu deh. Saya mau ratapin nasib saya bagaimana ke depannya ini. Bang, udah dapat belum? Yang abang geroin tadi. Mana ya? Aduh, centeng gua mana nih? Udah malam banget nih. Kok sertifikat? Mana? Palanya kagak lu bawa. Ih, Bang. Ih, aji mumpung gitu. Nambah lagi dong. Gua nggak sia-sia. Oh gitu. Ya, gua tunggu dah. Ayo. Ya udah dah, ayo mau siapin kopi dulu. Serem-serem banget. Udah nih Bang, lu pegang. Mana Kupra? Kok belum jong juga? Ya sia-sia gue nyuruh si Kupra. Wah, wah, ya. Ini Kupra. Udah, jelas-jelas. Bayarannya. Gimana juga? Beres itu mah, nggak usah diomongin kalau bayaran mah. Ya. Bagus. Gimana Kupra? Sudah kita siapin itu. Sudah. Bini. Bini. Nah, ini nih orang. Sebentar ya, Bang. Bini, ini kan kita udah tambah kaya, Bini. Tuh. Sekarang dia minta gaji, minta upah. Siap. Ya. Pra, lu atur aja nih ya. Lu atur. Lu atur ya. Lu atur, ini gue pegang ya. Oke, lu bagi-bagi, bagi rata. Ya. Gimana nih? Kita masuk dulu apa? Kalian bikin kopi buat Jordan. Ya. Ya, lu masuk. Perluan lu ke rumah juragan. Jadi lu semua yang membunuh bapak gua. Eh, anak muda, tahu dari mana lu? Lu gak perlu tahu. Lah lantas, Gua juga gua datang kemari. Gua pengen membalas semua kejahatan lu semua. Waduh, Bang. Eh, Tong. Lu datang bisa sopan gak ke rumah orang? Gua tanya sama lu. Gua bisa ini soal orang tua. Hei, orang tua lu siapa namanya? Juragan Raju. Oh, Juragan Raju. Lu anaknya. Oh, hei. Tong, perjalanan lu masih jauh. Lu pikirin untung ruginya lu ngadepin orang begini. Perjalanan lu masih jauh. Gua gak ada urusan sama lu. Sekarang gua tanya orang tua lu. Orang tua lu Juragan Raju. Siapa yang ngebunuh? Lu semua orang yang bunuh. Hei, lu jangan salah sangka. Sampai lu tanya dulu siapa orang yang ngebunuh. Semua udah jelas. Hei, siapa lu punya nama? Lu gak perlu tahu nama gua. Oh, hei, ini anak gua bilang, eh bocel. Ini ngaku anak Juragan Raju. Lagian ngaku anak juragan. Bapaknya dia katanya kita ngebunuh. Ada buktinya apa? Gua tanya lu. Bunuh aja lu. Semua di sini jelas. Apa yang jelas? Gua tahu berita dari Steng. Oh, lu dedongorannya bacotnya lu. Bagus gua nggak matiin lu kemarin lu. Kau tahu begitu gua matiin lu. Eh, ini anak juragan lu. Tong, gua tanya sekali lagi malah lu perjalanan lu masih jauh. Ikhlasin aja orang tua lu meninggal. Gak usah banyak cerita. Eh, lawan pada. Ali gung ali diguna, sayang disayang, siri di gunung jatuh di tanah. Ali gung ali diguna, sayang disayang, siri di gunung jatuh di tanah. Hati lah bingung kena diguna, hati bingung kena diguna, diguna ada sama yang mana. Jeli jeli siapa lagunya, jeli jeli jago lagunya, matanya jeli apa maunya. Di ruang gajah di ruang, sayang disayang, gajah lah mati di tanduk kambing. Di ruang gajah di ruang, sayang disayang, gajah lah mati di tanduk kambing. Dibuang jangan dibuang, dibuang rasanya sayang, sudah menjadi si darah daging. Jalilah jali ini lagunya sayang, jali jali ini lagunya, matanya jeli apa maunya. Kupu-kupu terbang di bambu. Sayang disayang, belang dadanya. Kupu-kupu terbang. Panandari, aduh bapak tuan rumah. Layang-layang terbang melayang, tukang ketoprak matanya sipit. Sayang-sayang seribu sayang, lenong rame yang nyawer dikit. Gajah ini, gajah ini, gajah ini. Panandari, Panandari PSBB HKE. Kupu-kupu terbang di bambu, saya selempit tulang dadanya. Kupu-kupu terbang di bambu, saya selempit tulang dadanya. Tutup pintu, buka kelambu, saya cobain malam pertama. Kacang cilik, kacang pinggang, kacang polong, tukang kacang. Aligung ali diguna, siri di gunung jatuh di tanah. Hati bingung kena diguna PSBB HKS mana dia. Layang-layang Bang Topel, layang-layang terbang melayang. Lalu burung pelatuk terbang tinggi jatuh ke bawah, bawa buntelan. Bang Tompel ngantuk belum ngopi, seduhin kopi rada kentelan. Cecurut ada nyemplung di teko, panjak cemberut belon ngerokok. Dul keluar rumah, Pak RT, Pak RW mana dia? Aduh Bapak Haji Ali yang punya kampung Ring Cengkareng, yang punya channel Ali Bewok, mana dia Bapak Haji Ali? Aduh buat Bapak Bocor yang punya kampung Gempol Sari Semanan, kampung Gempol Sepatan. Kapal berlayar menuju Lampung, sampai di Lampung tarik bendera Bapak Haji Ali. Bukan saya ninggalin kampung, saya mau cari sanak saudara. Ya kalau dari Tanjung Bapak Jali saya pergi ke Benteng. Pergi dari Tanjung saya ke Benteng, tukang ubi menjual talas. Kalau berarti junjung saya yang tenteng, ada budi buat membalas. Ini lenong PSBB HKS. Wah, why? Lenong PSBB HKS, pegiat seni budaya Betawi, hutan kota Srengseng. Tapi itu orang-orang suruhan lu. Pokoknya gua nggak mau tahu. Darah di wilayah darah. Oh begitu. Kapal berlayar menuju Lampung, sayang disayang sampai di Lampung. Tahan, tahan, jangan lo bunuh dia. Kan gue bilangin jangan lo bunuh. Tapi dia udah bunuh babe lu. Tenang, babe lo mati emang sudah takdir, lo terima. Hah? Kalau lo nggak bunuh berarti perbuatan yang jahat. Jangan, bangun lo. Tenang. Ini namanya siapa yang nanam padi pasti tumbuh rumput. Lo, nah kalau lo Gani, siapa yang nanam cabe, inilah perbuatannya buat lo. Hah? Nah sekarang begini aja dulu, kita sain aja ini ke yang berwajib. Ayo, bawa dia. Baiklah hadirin. Assalamualaikum. Begitulah tadi cerita yang berjudul Kejamnya Sang Juragan. Selamat para pemain, selamat para penonton, selamat para relasi. Kami berhenti, cerita ini tamat, kami berhenti dengan hormat. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. PSBB AKS. Sekarang juga gelang si patu gelang, gelang si rama-rama. Mari pulang, marilah pulang. Ah, bersama-sama. Mari pulang, marilah pulang, marilah pulang bersama-sama. Makasih buat Bapak Haji Ali yang punya Cengkareng, buat Bapak Bocor yang punya Kampung Gempol Sari Sepatan. Udah jauh-jauh datang.